Shop phezu kwenye bafethu, lo mfana isangano ke namhlanje angihambi ngedwa, ngiphethe izinja zami, uGodfather nodokotela, ukuthi kanjani noma ngathi. Bathi phila amabhanana, phula amabhodlela, umshini oyicofayo, indoda yacotsha ngenyembezi epython. Ngasho uthathani lento ayinabungozi, yangithola. Bheka la inobubi. Nani niyazi, bheka kwathi uGodfather unkulunkulu wegebengu, akuna-stop sign, akunakobot, kuyayela uthela uyeka usibhamu udubula sichuma kabili sidubula kathathu, bheka. Bathini? Bathi Bathini? Bagcwali. Hey. Sesikhona. Hayi, ongagcwali uyavuza. Kanje. Umsangano lento. Correct. Yeah. Danko. Godfather namanje. Awuthiyami. Line obovu. Umqobovu. Ngingabhloma itulo yiningi la ekhaya mfethu. Ngakhe ezinye manje. Ngiyakhumbula ntona usasishayela ama Ekobela. Bathini mnganami? Ngiyabona hayi, ngathi awuphumi kulomhlaba. Uqhamukaphi tata? Phethe bo government boy. Correct. Phethe bo Ramaphosa. Correct. Nayi lento bafethu, nayi lento bafethu, nayi lento bafethu, nayi lento, nayi. Ebathi uza matsana uza. Sihambe siyodlala nabanye abantwana. Umuntu omdala kala. Uza. Masikhuluma ngematsala suke sikhuluma ngempekani. Ngiyanizwa, ngiyanizwa bafethu, ngiyanizwa. Lishasi super 5. We're calling on the highest level bafethu. Hayi, issue, ngiyanizwa man bafethu, anamanje bafethu. Aish, issue, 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 issue. Issue. Hayi, ngiyanizwa, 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 ngiyanizwa man. Ngiyanizwa man, ngiyanizwa man. Ngikobela. Ithi bheka. Eish. Sangano lento. Sketi ay funa ubahipha nami baba ngizithi ay boke bahipha kodwa mina awufuna zonke izinto ezingenza ngibe January man to December labantwana man bayaziletha, angaze kwenze njani mina makunetha, ngizobathatha siyovala le khalenda man. January man to December labantwana man bayaziletha, angaze kwenze njani mina makunetha. Jomo jomo. Zazozidla into mzini. Ah, intro yakho izoba njani? Ushaya something ngathi ngoma verse nyaka. Okay. Okay, asishaye la. Yena yakufuka vele. Alright, asibalande. La ngaqoma ngizospenda mamela malenda namanje ngiyangena bathi kokoko kokotile ngepiyano. January man to December labantwana man bayaziletha. Angaze kwenze njani mina makunetha, ngizobathatha siyovala le khalenda man nawe wana masayosuka ngabothwanga entatha. Bona manje macala. Jomzini. Yeah, uma verse isiqedile izinto. Ejo, yeah, macede yasushaya promo yani. Le kunje nempahla le ka J Music. Yeah. Samhlokoloza manje. Nani? Ufuna straight Nani? kwakhona. Nani? Ufuna ini? Quantum. Suya Floyd. Okay, alright, ifetsa, iba, shaya inamba bazogcwala ngathi, izwa leli labakhamandela wena man, okay, alright, ifetsa, iba, shaya inamba bazogcwala ngathi, izwa leli labakhamandela wena. Yeah. So, yeah. So, yeah. Hip hop, shaya inamba bazithola ngathi izoleli yabakamandela. Okay, alright, hip hop, shaya inamba bazithola ngathi izoleli yabakamandela. Echomzini. Sanibonani, sanibonani, sanibonani. Yeah. Shaya lezi zabo. Bebathini bona afuna umsangano mane ngathi abasemakhe hayi escape departure bebathini bona afuna umafeste.